ajenda sobre mudansa sira hotu, hamutuk fila fali ho ha'u, imi-nia belun Milenia Tomazia, iha programa podcast Juventude Timorense ba Mudansa, Casa de Produção Audiovisual. Iha ita-nia edisaun podcast dahuluk ninian, ita sei hahú ho tópiku maneira estuda ne'ebé mak efetivu. Tanba ne'e, ami konvida ona ami-nia guest speaker na'in rua, ne'ebé mak mai atu fahe sira-nia esperiénsia no partilla sira-nia informasaun mai ita, kona-ba sira-nia maneira estuda ne'ebé mak efetivu. Atu labele dada tempu liután, ha'u sei fó tempu ba Biin Lucrecia, atu introdús hela Biin Lucrecia nia an mai ita, no mós maun Aldio. Hahú ho Biin Lucrecia. Oke, di'ak, obrigada barak tanba bele konvida ona ha'u mai iha podcast ohin nian. Ha'u-nia naran Lucrecia Nesi, ha'u husi Oekusi, ho nonook ida-ne'e de'it. Depois, orsida kontinua, mak ita sei ko'alia tan, ya. So, maun Aldio. Di'ak, obrigadu barak, agradese tebes ba konvite, prazer bele mai iha prenxe programa podcast ida-ne'e. Ha'u-nia naran Aldio, Aldio José, i ha'u husi munisípiu Baucau, agora daudaun hanesan estudante iha Fakuldade Direitu UNTL. Ya. Tanba agora ita atu ko'alia kona-ba maneira estuda ne'ebé mak efetivu, ha'u atu husu kona-ba biin no maun nia background, karik bele partilla hela informasaun balu mai ami. Kona-ba biin sira-nia background estudu, depois mak ba ho atividade sira. Oke. Di'ak, ha'u daudaun ne'e remata ona hanesan doutora iha Fakuldade Medisina Siénsia Saúde iha UNTL. Ami foin yudisiu iha semana kotuk. So, ofisialmente doutora. No, além de estuda, ha'u mós, ami-nia estuda dura 7 anos. Entaun, mais ou menos 7 a 8 anos. Entaun, durante tinan hitu ninia laran, ha'u la foka de'it ba estudu, maibé ha'u mós hola parte atividade extra sira seluk. Agora daudaun ha'u ativu iha Movimentu Laudato Si Timor-Leste, no mós komunidade Mazis. Ao mesmo tempo, ha'u mós hanesan Youth Sounding Board member, hamutuk ho Aldio. Ha'u hanesan sekretária, ami ba iha períodu 2025 ba to'o 2027 nian, ami hola parte hanesan Youth Sounding Board ba União Europeia Timor-Leste nian. No ha'u hetan oportunidade lubuk ida atu partisipa eventu internasionál sira, inklui mós programa YSEALI. Iha YSEALI ha'u la hola parte hanesan membru de'it, maibé ha'u hola parte hanesan Executive Steering Committee, iha 2024, oh, 23 ba to'o 24 nian. No iha programa seluk ne'ebé mak karik depois ita bele share hamutuk hanesan DCN nian, hola parte mós iha Youth Eco-Prosperity Dialogue iha Singapura husi Temasek nian, ya, so, ya. Kapás loos Biin Lucrecia, atividade barak loos, oinsá ho maun Aldi ninian? Ya, oinsá ha'u dehan tiha ona katak ha'u estudante iha Fakuldade Direitu, agora daudaun terseiru anu. Entaun, ami hahú iha 0 anu, entaun ha'u tinan haat ona iha Direitu iha UNTL. Entaun, ami kuaze hanesan ho iha medisina, Medisina, ya. Ami remata sei la'o liu 6 anos, remata estudu. Entaun, para além de ha'u estudu, ha'u-nia estudu iha UNTL, ha'u mós envolve an iha atividade komunitáriu sira, iha voluntáriu. Entaun, hanesan ha'u agora daudaun ha'u fundadór, no mós prezidente ba Jesus Mentor Academia, hanesan plataforma online, liuliu foka liu ba iha advokasia legál. Kona-ba oinsá mak bele asesu ba lei, direitu em geral. Entaun, para além disso, ha'u mós hanesan ho Biin Lucrecia, iha Youth Sounding Board, ha'u hanesan chairman iha Youth Sounding Board, ne'ebé under iha União Europeia nian. I ha'u mós ajuda iha project balun iha UNICEF nian, i modera iha some international exchange ho UNICEF Austrália. I ha'u envolve mós iha Timor-Leste Youth for Peace. Ya. Ami organiza atividade barak relasiona juventude, no mós dame, liu relasiona tópiku dame nian. Ha'u hanoin hanesan ne'e, kona-ba. Ya, atividade no introdusaun kapás loos. Tanba ida-ne'e mak ha'u atu husu kona-ba biin no maun, tanba biin Lucrecia mós eskola iha parte doutora nian, no agora mós, ya, hasai ona biin nia, remata ona biin nia estudu. No informasaun ne'ebé mak ha'u haree husi biin nia profile sira, ha'u haree hanesan biin mós hetan terseiru lugár, hanesan cum laude, biin nia fakuldade. Oinsá mak biin bele maneja biin nia tempu durante estudu ninian? Será que biin mós iha atividade sira seluk ne'ebé mak barak? Oke, ha'u hanoin, ko'alia kona-ba maneja tempu, haree liu ba primeiru, mai ha'u hatene tau prioridade ba atividade sira ne'ebé iha. Asin ha'u tuir atividade barak, maibé ha'u bele dehan katak ha'u-nia 60 ba 70% husi ha'u-nia tempu ha'u dedika ba estudu. Ema hotu dehan katak medisina ne'e difisil. Ha'u mós aseita ida-ne'e, medisina la fasil, maibé karik ita esforsu, ita bele mós fahe ita-nia tempu di'ak atu bele tuir atividade seluk. Entaun, durante tinan hitu nia laran, iha ha'u-nia objetivu ka ha'u-nia goal primeiru ne'ebé mak ha'u hakarak atu atinje ne'e, ha'u hakarak atu termina ha'u-nia eskola ho valór ne'ebé mak di'ak, predikadu ne'ebé mak ha'u hakarak. Tanba hatene katak bainhira ita hakarak atu kontinua ba iha mestradu, ita tenke iha valór IPC ne'ebé di'ak uitoan. Atu nune'e bele ajuda ita ba hetan bolsa estudu. Ita hakarak tanba karun uitoan kuandu iha parte medisina nian. Entaun, buat ne'ebé mak ha'u halo, wainhira ko'alia kona-ba atu fahe tempu ne'e, ha'u hanoin barak liu ha'u uza ha'u-nia tempu ho didi'ak, halai liu ba oinsá ha'u estuda. Tanba wainhira ita gasta tempu barak liu atu estuda, maibé ita la estuda ho efetivu, entaun ita lakon tempu barak. Entaun ida-ne'e mak ha'u halo. Ha'u fahe tempu didi'ak, oras ne'ebé mak ha'u atu uza ba estuda, no ha'u hatene katak oras ida-ne'e ha'u uza ne'e bele ajuda ha'u atu komprende ha'u-nia matéria, no oras ida ne'ebé mak ha'u bele utiliza atu bele tuir atividade extra sira. Ha'u mós hela mesak iha Dili, ha'u-nia pai mãe sira iha Oekusi, ha'u-nia alin eskola hela iha rai-liur. Entaun, ha'u koko oinsá ha'u bele maneja ha'u-nia tempu, atu ha'u mós bele iha tempu estuda, bele tempu deskansa, bele iha tempu sai hamutuk ho kolega sira, tuir atividade extra sira. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e hanesan ha'u-nia maneira atu fahe tempu ne'e, hatene fahe tempu hanesan tau prioridade, ok, estuda, entaun ha'u dehan mais ou menos loron ida 24 horas. Se ha'u deskansa 6 a 7 horas, entaun 24 horas menus tiha 6, 7 horas, ha'u sei iha tempu lubuk ida. Oras sira mak ha'u uza ba atividade extra, oras sira mak ha'u uza ba iha estudu, no oras sira mak ha'u atu uza ba iha socializing ho ha'u-nia família, ho ha'u-nia kolega sira. Ne'ebé, ha'u hanoin husi ida ita iha oin ita bele ko'alia detalle liután oinsá ita bele fahe tempu. Ya, furak loos tanba manejamentu tempu ne'ebé mak biin uza di'ak loos. Tanba ida-ne'e mak ha'u mós atu husu kona-ba maun Aldo nia esperiénsia rasik. Oinsá mak maun Aldo bele fahe maun Aldo nia atividade sira tuir manejamentu tempu ne'ebé mak di'ak. Mai ha'u personally, ha'u-nia time management nian ne'e, ha'u gosta loos atu halo timeline. Timeline ha'u-nia atividade diáriu sira, liuliu wainhira hadeer mai ne'e. Entaun, iha dadeer presiza saida mak hanesan ohin biin Kresi dehan kona-ba prioridade. Saida mak ha'u tenke halo, husi dadeer to'o iha kalan. Entaun, iha ha'u-nia timeline ne'e, ha'u kategoria ha'u-nia atividade ne'e iha tolu. Entaun, ne'e mak ida primeiru, ha'u tau ida ne'ebé mak urjente, ida segundu, ida ne'ebé mak prioridade, no ida terseiru ne'e mak tau ida ne'ebé mak importante. Entaun, ha'u bele, karik ida ne'ebé mak urjente ba ha'u halo loron ohin nian. Entaun, ha'u bele kedas atu halo, tenke ida ne'e mak primeiru. Depois de prioridade, ha'u mantein. Mas, em geral, ha'u-nia atividade sira-ne'e, liuliu ha'u-nia oráriu estudu, ha'u sempre tau iha prioridade. Entaun, ha'u tenke fó tempu, no mínimu, oras 2, hodi ha'u bele estuda ba kada matéria. Se lalais liu oras 1, iha kada loron. Entaun, para além ida-ne'e, ha'u mós baibain toman liu estuda iha madrugada. Entaun, iha madrugada, ha'u hanoin tempu ida ne'ebé mak mai ha'u pás loos, hodi ha'u bele estuda, review fali, lee fali matéria sira ne'ebé mak ha'u aprende tiha ona iha eskola. I além ida-ne'e mós ha'u iha ha'u-nia fatin estudu ne'e, baibain estuda iha uma, ou seja, ha'u bele estuda iha, baibain toman iha Fundasaun Oriente, no mós iha mós biblioteka iha Embaixada Portugal ne'e. Ya, entaun, fatin ida ne'ebé mak ha'u toman liu, ne'ebé mak ha'u bele hapara ha'u-nia an, ba fó tempu hodi estuda ne'e. Mezmu ke atividade barak, entaun ha'u iha atividade extra mós, entaun ha'u jere oinsá mak iha loron rua, iha oras 2 kada loron, ha'u tenke fó an tuur iha biblioteka ou la'o iha uma hodi estuda. Kapás loos, maun Aldo ne'e uza maneira ne'ebé maka di'ak, depois mós bele ruma ba iha biblioteka sira-ne'e. Tanba ida-ne'e kan nia liga liu ba manejamentu tempu. Agora daudaun ha'u atu husu kona-ba biin sira-nia ho maun nia maneira estuda, karik oinsá uza tékniku balu ka iha maneira seluk ne'ebé mak baibain uza ba estuda. Ho biin Lucrecia. Oke, ha'u sente buat ne'ebé mak Aldo dehan, ha'u aseita uitoan kona-ba oinsá ita bele halo ita-nia tempu ba urjente, depois tau prioridade, depois ida ne'ebé mak extra atu bele ita halo. Mai ha'u ko'alia kona-ba maneira estuda, ha'u sempre mai ho liafuan ida dehan study smart, maibé labele study hard. Tanba hanesan ita estuda maka'as, maibé ita estuda ita la hatene tempu, ita gasta 4 horas, 5 horas, ita la komprende buat ida. Maibé kuandu ita estuda matenek, ita estuda ho tékniku ne'ebé mak loos, ou maneira ne'ebé loos, iha oras ida, oras rua nia laran, ita bele kapta ona buat barak. Iha ha'u-nia esperiénsia, ha'u hanoin Aldi mós orsida sei share uitoan nia esperiénsia kona-ba ida-ne'e. Ami-nian barak liu ami lee livru. No livru sira-ne'e maioria 700 pájinas, ba to'o iha 1000 pájinas, paling uitoan ne'e 300 pájinas. Ne'ebé barak liu ami auxilia iha livru. Ne'e ita husu ChatGPT, mas ChatGPT la ajuda. Maibé, ohin wainhira Aldi ko'alia uitoan kona-ba dehan nia toman nia estuda iha madrugada, ha'u mós hotu. Mai ha'u tips primeiru atu ita dehan study smart ne'e, ita tenke hatene ita-nia oras produtivu. Primeiru ne'e mak ne'e, ita tenke buka hatene. Ha'u ne'e, ha'u-nia oras produtivu iha sá oras, iha 24 horas ne'e mak ha'u bele lee tama lalais, ha'u bele komprende matéria ho didi'ak, no ha'u bele ativu, hanesan ha'u-nia enerjia ne'e full. Ita tenke buka hatene ita-nia tempu ida-ne'e. No ha'u hatene ha'u-nian baibain iha 11 horas meiudia, 12 horas ou 1 hora meiudia nian, ho kalan, hanesan ho madrugada hanesan ho Aldi nian, 11 horas kalan, 12 ho 1 hora. Dadeer-saan madrugada. Ha'u hatene oras ida-ne'e. Entaun oras 3, oras 6, 5, 6 ida-ne'e iha ne'e, ha'u buka ona katak ida-ne'e tempu ba ha'u atu estuda nian. Atu lee livru, atu halo rezumu. Entaun ida-ne'e mak ha'u halo. Maibé segundu, ita tenke mai ho motivasaun, se kuandu ita lakohi atu baruk iha klaran. Tanba estuda ne'e dala ruma ema balu kolen, baruk. Entaun ha'u sempre iha ha'u-nia board atu estuda iha leten, ha'u tau iha kuadru ida, ha'u hakerek dehan, oke, ha'u hakarak atu remata ho cum laude. Ha'u tau iha, ha'u hanesan tau ha'u ninia meta iha ne'ebá, ha'u hakarak atu remata, maibé la'ós hanesan cum laude de'it, la'ós kona-ba valór de'it, maibé ha'u hakarak atu remata ne'e ha'u iha koñesimentu duni. Ha'u la'ós dehan katak ha'u fó importánsia ba valór, maibé ha'u la komprende, ne'e ha'u la hakarak. Entaun ida-ne'e mak ha'u buka. Entaun, ida buat ida ne'ebé ha'u halo mak ida-ne'e, no tanba ami lee livru, entaun buat ne'ebé ha'u halo ne'e maka ha'u lee livru iha oras ida ne'ebé, no ha'u baibain ne'e ha'u lee livru hanesan ne'e, por ezemplu, iha medisina, iha 300 pájinas, entaun ha'u fahe, mais ou menus ha'u presiza loron hira atu bele estuda livru ne'e. Se dehan semana ida, entaun 300 pájinas ne'e ha'u fahe ba loron hitu ne'ebé iha. Depois mak ha'u fahe, kada loron mais ou menus ha'u lee pájina hira. Depois de ha'u lee pájina ne'e, ha'u hanoin ema hotu-hotu baibain halo ida-ne'e, nia tau highlight. Depois hakerek keynote, hakerek buat ne'ebé nia aprende iha ne'ebá. Depois tanba iha ha'u-nia esperiénsia, baibain ami-nia profesór sira esplika, ami sempre recording. Entaun, ya, ami recording ami-nia profesór nia esplikasaun. Entaun depois de ita-boot lee livru, lee ha'u bá fila fali iha recording, ha'u rona fila fali. Oh, oke. Oh, ha'u lee kona iha livru ida-ne'e. Oh, ida-ne'e make sense. Karik nia ko'alia buat seluk, tanba profesór sira-ne'e matenek ka lae. Sira referénsia livru rua tolu. Wainhira nia mensiona buat seluk, ita bele dehan katak, oh, ha'u bá buka fali iha livru ida-ne'e. Tanba ohin nia mensiona. Entaun ita komesa ka kuriozu atu buka tan ida-ne'e. Hafoin, ha'u-nia tips and trick, so, ne'e uitoan komplikadu uitoan, maibé atu kolega sira bele hatene katak la fasil, la fasil atu ita ko'alia dehan katak study smart. Maibé iha buat barak loos ne'ebé ita bele liu no karik ita toman ona ne'e fasil. Depois, wainhira rona tiha profesór nia voice, buat ne'ebé mak ha'u halo ne'e, ha'u halo ezame ba ha'u-nia an rasik. Hanesan, ita iha ChatGPT, ita bele husu ita-nia kaka senior sira, bele esplika uitoan kona-ba saida mak antes ne'e sira soru perguntas modelu oinsá, ita halo fali perguntas, prova fali ita-nia koñesimentu. Ha'u hatene to'o iha ne'ebé ona. Se ha'u labele hatán perguntas ida, signifika ha'u seidauk ready didi'ak ba iha quiz semanál, quiz diáriu sira. Entaun, ida-ne'e mak ha'u halo. No ida tan mak mai ha'u, ne'e fahe ho ema seluk. Tanba wainhira ita iha, ita fahe ho ema seluk, ne'e hanesan maneira ida atu ita bele aumenta tan ita-nia koñesimentu. Ha'u la hatene maibé, ida-ne'e fun fact. Kuandu ita-boot, depois de ita-boot estuda, mak ita-boot koko esplika ba ita-nia kolega seluk. Ida-ne'e ita-boot sei la haluha. Hanesan, ó sei la haluha, hanesan oke, ohin loron ne'e nia husu dehan, esplika took definisaun direitu mai ha'u. Ita esplika ba nia maneira oinsá para nia bele komprende. Depois ida-ne'e ita sei la haluha. Atu iha ne'ebé de'it ita sei hatene ona. Entaun maneira fahe ba ema seluk ne'e mós, tanba ema balun dehan, oh, ha'u lakohi fahe, ha'u estuda ba ha'u-nia an rasik. Maibé, mai ha'u, ha'u deskobre katak fahe ba ema seluk ne'e mós maneira estuda ida. Atu ne'e ita bele haluan tan ita-nia koñesimentu, ao mesmo tempo ita tulun tan ema seluk atu bele komprende se. Ida-ne'e mak husi ha'u. Maibé, iha maneira ida ne'ebé dala ruma ha'u uza, hanaran Pomodoro. Ha'u hanoin ita hotu-hotu karik balun iha koñesimentu Pomodoro Technique. Maibé Pomodoro Technique ne'e, nia uza 25 minutos, pauza 5 minutos. Maibé ha'u-nian tanba ita lee 25 minutos livru ne'e, ita lee pájina rua tolu de'it. Entaun, ha'u-nia uza Pomodoro, maibé ha'u halo alternativu uitoan, 1 hora 5 minutos. Ha'u leten 1 hora, depois ha'u pauza 5 minutos, depois 1 hora tan, depois 5 minutos, depois ba 3 horas hanesan ne'e, mak ha'u pauza 30 minutos. Entaun, ha'u halo alternativu uitoan ba métodu Pomodoro ne'e. Sin, ya. Ida-ne'e mak hanesan biin Lucrecia nia maneira estuda, ha'u sente ida-ne'e mós dala ruma ba ha'u mós ha'u sente hanesan araska uitoan. Maibé ita husu took be ho maun Aldo, oinsá maun Aldo nia maneira estuda rasik iha ka lae, baibain uza ba estuda? Balun kuaze hanesan ho biin Lucrecia nian, interesante loos rona biin Lucrecia nia esperiénsia estuda. Ya, ha'u mós iha ha'u-nia maneira estudu rasik. Baibain ha'u kuandu estuda, tanba agora ha'u-nia teknolojia mós ajuda. Teknolojia no mós iha ita-nia liuliu hanesan komputadór, buat sira-ne'e iha. Entaun ha'u-nia apontamentu sira-ne'e iha hotu komputadór. Ha'u iha de'it hanesan notebook ruma, para hakerek esplikasaun ne'ebé mak karik profesór ruma esplika, ha'u bele anota lalais, no mós ha'u baibain tama aula, ha'u sempre tuur ho komputadór. Entaun, ha'u hanoin nia ajuda ita, para ita sambil anota, e ao mesmo tempo ita mós sambil bele mós search, peskiza, saida mak sira-nia esplikasaun profesór ne'e ita bele konfirma fali. Ya, ne'e loos ka lae, konfirma bele. Iha plataforma AI barak loos, iha Gemini, ChatGPT, no mós iha Perplexity, no seluk tan, barak loos. Entaun, ha'u bele konfirma kedas esplikasaun ne'e. Entaun, iha buat ne'ebé ha'u nota, iha ha'u-nia maneira efetivu tanba ha'u halo anotasaun dala rua. Iha ha'u-nia notebook, depois ha'u pasa mai ha'u-nia laptop. Entaun, ha'u deskobre katak ha'u estuda dala rua. Entaun, iha mesmu tempu iha aula laran, ha'u hakerek iha ha'u-nia anotasaun, esplikasaun, depois ha'u mai laptop. Dala ruma kuandu ha'u miss tiha, ha'u la konsege, entaun ha'u hanesan biin Lucrecia ne'e karik iha halo recording de'it. Ya. Entaun, depois ha'u tama tiha ba ha'u-nia esplikasaun ba laptop, ha'u tenta atu halo eskema. Entaun, eskematizasaun, hanesan esplikasaun ita foti pontus importante, pontus importante, ha'u tenta halo eskema. Entaun, ninia tanba sá mak ne'e mós hanesan mind mapping. Ya, modelu hanesan mind mapping ne'e. Ya, halo mapa. Entaun sá mak ita organiza ita-nia estuda ne'e, liuhusi organiza, liuhusi mapa. Mapa ne'e ajuda ita atu organiza ita-nia hanoin, ne'e. Entaun, ita foti ida ne'ebé importante. Hanesan biin Lucrecia dehan kona-ba livru ne'ebé barak ne'e. Ami mós iha livru direitu ne'e. Livru ne'e mós iha soft copy, balun iha PDF, balun iha fíziku hanesan ne'e. Entaun, ita presiza foti lee karik hanesan métodu, ha'u-nia kolega sira barak hatene kona-ba scanning, no mós skimming nian. Ya, hanoin ida-ne'e mós métodu ne'ebé di'ak hodi bele kapta lalais livru, depois halo eskema. Eskema ne'e dala tan ajuda loos. Ita oinsá mak ita foti buat ne'ebé importante iha ita-nia estudu. Entaun, aleinde ne'e, ha'u mós gosta mós hanesan fahe ha'u-nia koñesimentu ba kolega sira seluk, tanba ne'e mak agora iha ami-nia programa JusMentor nian ne'e, ami loke kursu direitu. Entaun, ha'u aprende direitu, ha'u mós loke kursu direitu ba kolega sira sambil aprende. Entaun, ha'u mós aprende liuhusi hanorin. Entaun, ida-ne'e mós ajuda ha'u. I buat ida estudu grupu ne'e. Para além ida-ne'e estudu grupu. Hanesan tuur diskusaun ho kolega sira, tanba direitu ne'e lei barak. Lei balun mós sempre mosu interpretasaun ne'ebé la hanesan. Entaun presiza diskusaun dala ruma fanu fali. Loke fali ita-nia hanoin, ita bele hatene, oh, afinál nia ideia hanesan ne'e, entaun ha'u bele anota nia ideia, ema seluk nia ideia ne'ebé importante, prontu. Ita sambil, depois dala tan peskiza ne'e. Labele de'it, ya, ne'e, ha'u ema ne'ebé gosta loos peskiza ka lae. Entaun, wainhira ha'u rona tiha esplikasaun profesór ne'e, ha'u konfirma. Esplikasaun ne'e loos ka lae. Entaun, atu konfirma esplikasaun loos ka la loos ne'e, liuhusi peskiza. Entaun, ha'u bá peskiza iha, por ezemplu, iha ResearchGate, iha website barak loos, kona-ba ema nia publikasaun artigu sira, entaun ita lee fila fali sira-nia peskiza, depois ita kompara ho esplikasaun profesór ne'e. Entaun, nune'e, iha komparasaun ne'e, nia mosu ona pergunta. Entaun, iha momentu ita halo ne'e, baibain mosu ida pergunta, ha'u-nia kolega sira hatene ida, what, why, when, depois how. Entaun, wainhira ita peskiza ne'e ha'u sempre halo hanesan ne'e. Ninia, nia hakarak ne'e saida? What? Hanoin ida-ne'e, depois, tanba sá mak nia hakerek ida-ne'e, tanba sá mak iha problema ida-ne'e, por ezemplu, karik iha direitu, tanba sá mak kazu ida-ne'e mosu. Nia atu mosu iha bainhira. Entaun, iha ne'ebé. Entaun buat ne'e mosu ona atu ita atu halo ita-nia mãe ne'e atu detail. Entaun se detail mungkin, entaun ba ita-nia estudu. Entaun, komu ha'u ema ne'ebé gosta loos, ema ne'ebé detail oriented. Ema ne'ebé mak hakarak estuda karik tenke tama espesífiku ninia. Espesífiku, oke. Maksudnya sama maun nia mós araska hotu ba ha'u. Diferente ho biin Lucrecia nian, super, ya, detail loos. Entaun, ohin maun esplika dehan orsida kan ba aula presiza lori ho komputadór. Depois bainhira profesór sei fó matéria, langsung research kedan. Ne'ebé kan pasti iha aplikasaun sira seluk. Hanesan distrasaun ruma ne'ebé mak maun sente iha ka lae, karik dala ruma hanesan ho laptop tan. Ya, ha'u hanoin ne'e dala balu. Ha'u hanoin kolega sira barak mós sente ona katak iha sempre iha distrasaun, iha, liuliu asesu ba aula liuhusi laptop, komputadór. Sin, sin. Maibé ha'u tenta atu ultrapasa. Entaun, ha'u hanoin karik sei boin sei ko'alia, maibé ha'u-nian, ne'ebé ha'u jere ha'u-nian, oinsá mak labele mosu ba distrasaun. Sin. Tanba dala ruma kan bele konekta husi WhatsApp ou sosial media seluk iha komputadór. Entaun ha'u evita atu deskonekta totál. Wainhira ha'u iha aula, iha esplikasaun, ou seja, iha ha'u-nia ambiente estudu iha biblioteka. Entaun ha'u tenta deskonekta totál ha'u-nia, liuliu ha'u-nia sosial media, WhatsApp, atu labele asesu. Sin, sin. Labele asesu ba WhatsApp. Entaun, só bele iha Google, no mós plataforma sira seluk, atu ha'u bele konsentra didi'ak ha'u-nia estudu. I momentu ha'u estudu, ha'u konekta husi telefone ba laptop. Ha'u tenta atu lakohi mais ou menos oras 1 to'o oras 1, 1 hora e meia hanesan ne'e. Sin, sin. Entaun, ha'u tenta atu labele kaer telefone. Ha'u konekta de'it wifi ba laptop, depois ha'u bele atu be foku. Ne'e foku. Ya, estuda presiza mós foku. Ya. Agora ba fali biin Lucrecia, ohin biin Lucrecia hato'o dehan biin Lucrecia dala ruma lee livru ne'e bele to'o 300 pájinas, 1 milhão pájinas karik. Ne'e barak loos, ha'u sente ha'u lee de'it mós dala ruma difikuldade loos ba ha'u. Oinsá mak biin hasoru distrasaun sira, kan dala ruma ita lee pájina barak, mós dala ruma ita sente boring, i ha'u lee mós ha'u baruk, oinsá mak biin bele anima biin nia an hanesan ne'e? Oke, distrasaun kona-ba lee livru ne'e mós ligasaun hotu ho telefone hotu, depois ho baruk hotu, ne'e salah satu distrasaun. Atu dehan, iha ami-nian, ami la hanesan uitoan ho alin sira, ami la lori laptop ba iha eskola, wainhira profesór esplika ami rona loos de'it, tanba ida-idak iha nia research, ami la autoriza atu lori laptop, kecuali traballu de grupu ou buat ruma, entaun livru, entaun hanesan ohin ha'u share, ami-nia barak liu, ami auxilia iha livru sira, referénsia sira lee livru barak. Oinsá ha'u bele hasoru distrasaun sira lee livru nian, tanba fun fact, ha'u ema ne'ebé gosta loos lee livru. Ha'u lee livru desde kedas primária, no ha'u-nia istória ida ne'ebé pasti ha'u hela iha madre sira, sira sempre konta ba ema hotu-hotu ne'e. Wainhira mak iha tuku 6, tuku 7 dadeer, ami hadeer halo ami-nia servisu diáriu. Ema hotu-hotu halo servisu hotu, toba ou balun servisu hotu na'ok oras subar para atu halo buat seluk. Ha'u servisu hotu, ha'u tuur iha meza okos lee livru. Entaun, ha'u gosta loos livru, lee livru desde kedas ha'u sei primária. Entaun agora ha'u mós iha TikTok ne'ebé ha'u fó tips, trik ba ema atu lee livru sira. Entaun wainhira ha'u mai to'o iha medisina lee livru barak ne'e, primeiru, ha'u iha priviléjiu la'ós obstákulu mai ha'u. Maibé ha'u-nia kolega barak loos ne'ebé mak la toman lee livru, entaun ida-ne'e difisil loos ba sira. Maibé, distrasaun ne'ebé mak atu halo, buat saida mak ha'u bele halo atu hasoru distrasaun sira-ne'e mak buat primeiru, kria trajetu. Tanba hanesan ne'e, wainhira ita haree dehan 300 pájinas ne'e barak, ita-nia kakutak labele simu ida-ne'e, ita-nia kakutak baruk tiha ona. Entaun ita fahe, ohin loron ha'u lee hira, 10 pájinas. Entaun ita tau hanesan tick box, hanesan ohin nia karik ha'u, alin nia halo to-do list, ha'u halo to-do list ba pájina, hanesan 1 to'o 10, ou 1 to'o 5. Depois ha'u lee hotu, ha'u dehan, oh, ha'u liu tiha ona cinco pájinas, ha'u tau. Entaun wainhira ita tau tick, ida-ne'e mós hanesan maneira ida atu trik ita-nia kakutak. Katak wainhira ita-nia kakutak achieve buat ruma, ita kontente. Entaun halo ita badinas fali, oke, ha'u achieve buat ruma loron ohin. Ha'u lee cinco pájinas. Entaun, hotu ha'u deskansa tiha, depois mak ha'u kontinua fila fali. Maibé, ha'u mós uza maneira ida uza múzika, karik ho áudiu ne'e deskonekta, ha'u hanesan eletróniku, sesaun eletróniku, ha'u ema ida ne'ebé DIL, DIL huit sasán eletróniku. Ya, entaun ha'u-nia sasán eletróniku ne'e, ha'u halo baibain, ha'u hanoin iha YouTube barak loos, múzika ne'ebé maka uza alfa, alfa, oioin ne'e, atu bele tulun ita konsentrasaun iha estuda, lee livru, buat sira-ne'e. Entaun ha'u uza múzika sira-ne'e, ha'u play neineik, ohin ha'u halo estuda. Maibé, ha'u-nia telemóvel mós sai hanesan motivasaun mai ha'u, hanesan ne'e. Se karik ó lee hotu to'o pájina 10, ó bele utiliza ó-nia telefone. Hanesan ha'u halo ba ha'u-nia an hanesan ne'e. Oke, karik ó bele lee to'o ida-ne'e, ó bele nonton episódiu ida ka ou buat ruma. Jadi hanesan, oke, karik ha'u hakarak ida-ne'e ba, ha'u tenke halo hotu ida-ne'e para ha'u bele nonton ha'u-nia telefone. Entaun hanesan, uza ida-ne'e sai fila fali hanesan motivasaun mai ha'u hanesan ne'e. Tanba ha'u mós utiliza aplikasaun barak iha telemóvel. Entaun ha'u hanesan ho Aldi, ha'u hanoin ita hotu-hotu hatene iha telefone ne'e iha mode ne'e. Baibain iha dehan work mode, privacy mode, normal nian. Ha'u set khusus ba ha'u-nian, ba estuda ne'e ha'u set khusus. Ha'u husik de'it, karik atu bá telefone, ha'u husik de'it númeru sira ne'ebé ha'u sente importante atu bele telefone, karik ema seluk ne'e, telefone wainhira ha'u estuda ne'e, ha'u labele simu ou la atende, reject, automatic reject. Depois hotu mós, aplikasaun sira notifikasaun ne'e ha'u hamate. Maibé ida-ne'e barak liu ha'u uza wainhira atu besik ezame. Iha momentu sira ha'u atu estuda sériu nian. Maibé iha loron baibain ne'e ha'u oke de'it. Hanesan ha'u bele deal ho ha'u-nia telefone, ha'u ema ida ne'ebé mak hanesan iha dixiplina maka'as loos hanesan. Oke, ha'u lakohi atu uza telefone oras sira. Ne'e ha'u di'ak hela ha'u la uza telefone, hanesan ne'e. Hanesan ha'u eduka kedas ha'u-nia an atu labele attach demais ba buat ruma hanesan telefone, telemóvel, laptop ou iPad, ha'u la terlalu attach maka'as. Entaun, wainhira ha'u dehan tempu ida-ne'e ha'u la uza telefone, ha'u di'ak hela, ha'u uza ba múzika. No karik Aldi nia presiza detach ho ema seluk, hadook an husi kolega sira seluk. Ha'u di'ak hela atu estuda iha barullu nia laran. Oke, oh. Oh, ya. Tanba ha'u atividade barak loos, atividade extra barak loos. Entaun, ha'u hanoin iha Magis mós, ha'u-nia kolega sira hatene, wainhira halo ami halo hela atividade. Ha'u dehan, ai, aban, ha'u presiza atu, ami kan iha medisina loroloron iha kuis diáriu, kayak ami bolu semináriu diáriu ne'e iha. Semináriu diáriu, semanál, ho semináriu hanesan ezame sira. Entaun semináriu diáriu ne'e ita tenke estuda loroloron para atu bele hatán. No ida-ne'e afeta mós ba valór ezame. Se karik ita-boot nia valór rekorridu loron-loron ne'e la di'ak, ita-boot nia valór ezame maski A plus, maibé ita-boot sei menus, tanba ita-boot nia rekorridu diáriu la di'ak. Entaun, ida-ne'e mós hanesan afeta maka'as loos mai ami. Entaun, ha'u halo atividade barak loos, hanesan ami iha middle of activity, hanesan ami halo atividade konferénsia barbarak, ne'e ha'u sei na'ok tempu atu estuda. Ne'e ha'u di'ak hela kuandu ema barullu. Hanesan, ha'u di'ak hela, ya. Ya, ha'u, tanba ha'u sente hanesan, ha'u la hatene hanesan, barullu ne'e memang sai hanesan fatór ida atu mengganggu ita-nia estudu. Maibé kuandu ita iha fokus, hanesan ita dehan ha'u hakarak atu komprende ne'e, ha'u hakarak atu lee. Konserteza, wainhira ita estuda iha ema barak ne'e, ita la'ós atu memoriza, maibé atu komprende. Tanba wainhira ita komprende ne'e, orsida ba ita atu memoriza ne'e lalais de'it. Ha'u presiza aprende husi Irmã Crazy. Tenke detach husi. Sin, ha'u sente hanesan, ya, dala ruma hanesan presiza hotu fokus importante ho dixiplina. Maibé ha'u hanesan konfuzaun uitoan, hanesan mind blowing uitoan hanesan ho biin Lucrecia, hanesan priviléjiu uitoan dala ruma ita ha'u difikuldade onestu estuda iha barullu hanesan ne'e, ne'e dala ruma la tama, hanesan biin uza tékniku hanesan Pomodoro ka, oinsá? Kan Pomodoro ne'e kan vale ba 25 minutos. Ya, maibé iha ema barak hanesan, por ezemplu, hanesan tanba barak loos ha'u-nia atividade sira dala ruma fila kalan, 9 horas, 8 horas, ou dala ruma to'o 10 horas. Entaun dala ruma ita to'o uma, ita kolen, ita hakarak atu toba. Ha'u mós fó importánsia ba ha'u-nia saúde. Ha'u kuandu kolen ona, ha'u dehan ha'u toba, aban mak ha'u estuda fali. Tanba ida-ne'e mós kontribui hotu ba ita-nia konsentrasaun, ita-nia atu memória, ita atu memoriza ita-nia matéria, ou koñese, ita atu komprende. Ida-ne'e mós fó impaktu maka'as loos, oras toba nian. Entaun wainhira ha'u hamutuk hela ho ha'u-nia kolega sira-ne'e, iha tempu balun sela-sela 1 jam, 30 menit ne'ebé ha'u bele uza hodi lee. No ha'u la hatene maibé, dala ruma ida-ne'e priviléjiu husi Maromak karik. Ha'u derrepente de'it ha'u bele disconnect ho ema. Hanesan, ha'u hakarak atu disconnect, ha'u bele hela disconnect ho ema. Halo atividade barak, ha'u bele dehan katak ha'u presiza tempu balun atu ha'u estuda ba ezame. Oh, oke, ami-nia kolega sira dehan entaun, ó foti hela 1 hora hanesan ne'e ó bele estuda. Oh, oke, ami estuda. Ou, por ezemplu, hanesan tinan kotuk, wainhira ami halo atividade Magis nian, ami akompaña alin sira halo akampamentu. Oke. Depois de akampamentu, buat ida la iha tiha ona, sira sei barullu-barullu, di'ak hela kontinua estuda. Hanesan ha'u lori ha'u-nia livru, ha'u kontinua hela, oh, oke, ha'u lee tiha ona ne'e. Buat importante liu mak ita kuriozu sih, mai ha'u ne'e fokus ho kuriozidade. Hanesan, wainhira ita dehan katak ita hakarak, ita hakarak tiha ona, ita tau tiha ona, ita ninia, ita iha, ita-nia an, ita tau tiha ona dixiplina, ita iha hakarak. Hafoin ita iha kuriozidade to'o ita dehan, ha'u kuriozu hakarak atu hatene tanba saida mak ida-ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e. Entaun, ha'u tanba ha'u-nia kuriozidade ne'e maka'as loos. Entaun, ha'u hanesan la sibuk ida ema atu barullu, ha'u hanesan, oh, oke. Oh, ida-ne'e buat foun. Oh, ida-ne'e buat saida, oh, buat foun. Entaun buka fali telefone. Oh, tanba saida mak hanesan ne'e, hanesan ohin Aldo dehan hanesan. Hanesan, ha'u la hatene maibé imi koko took. Ha'u hanesan challenge imi sih. Hanesan dala barak de'it ita dehan ema barullu ne'e ita labele. Maibé ita koko took fokus ba buat ida, hanesan ita fokus ba ita-nia hakarak hanesan. Tanba buat ne'e mós obrigatóriu, life or death, dehan katak ó tenke estuda duni. Entaun ó fokus ne'e ó bele sá, mai ha'u ne'e, se ó iha hakarak no iha fokus no kuriozidade ne'e buat ne'e akontese. Mai ha'u hanesan ne'e. Tapi ha'u challenge Milenia para o sira. Koko took bele ka lae, pas bele took. Agora ba maun Aldo, kan maun Aldo esplika dehan uza mind mapping, depois tenke detallu loos, halo estratéjia, ha'u sente hanesan ida mind mapping ne'e sei atu forma nusá karik. Halo mind mapping ho estratéjia sira hanesan ne'e. Ya, komu ami-nia métodu aula iha direitu nian. Ha'u hanoin iha diferente uitoan ho medisina, i ami baibain hanesan matéria dala ruma boot tiha, barak tiha, depois mak foin mak be ezame ou quiz. Ya, entaun ezame primeiru, ezame segundu, boot barak loos to. Entaun estratéjia ne'ebé ha'u uza ne'e, karik ita ezame hanesan medisina nian karik ezame ne'e ita bele hanoin hela wainhira ezame tuirmai. Ora ami-nia hamutuk, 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 entaun ita presiza estratéjia. Entaun ha'u uza ne'e mak hanesan mind mapping. Ha'u, liafuan simples ne'ebé ha'u atu utiliza mak halo eskema. Eskema ba ha'u-nia estudu. Por ezemplu, nia foti tópiku ida. Por ezemplu, matéria ida, nia ko'alia kona-ba direitu sivíl, sei lá, direitu sivíl. Entaun, oinsá mak ha'u halo. Iha direitu sivíl ne'e, nia ha'u riska tan, nia ramu, nia pontus importantes sira. Nia ko'alia kona-ba ramu direitu sivíl. Depois mai tan fontes. Ha'u dada mai sorin fontes. Depois ha'u dada tan mai baze legál ne'ebé ko'alia kona-ba área ida, espesífiku ida. Entaun, mai tan iha riska tiha eskema primeiru, orsida nia kona tan, tópiku tuirmai importante. Riska tan eskema tuirmai, entaun ita halo eskema, to'o, nia to'o iha esplikasaun ida ne'ebé mak ikus liu. Entaun, nia modelu hanesan ajuda ita mós hanesan rezumu. Eskema ne'e, nia ajuda ita wainhira ita estuda ne'e, ita la presiza tan halo tan besik ezame, ita foin halo fali rezumu lae. Entaun, iha momentu esplikasaun, ita halo kedas eskema hanesan ne'e. Atu nune'e, nia hanesan mind mapping, ita hatene. Wainhira ita halo, por ezemplu, halo hanesan enkuadramentu. Enkuadramentu ne'e, oinsá mak tópiku ida-ne'e, ami baibain iha ezame, pergunta ne'e mós baibain sempre mosu ninia modelu ne'e, enkuadramentu ne'e, tópiku A, nia enkuadra ba saida. Nia tópiku boot liu husi tópiku espesífiku ne'e saida, jerál husi tópiku espesífiku ne'e saida. Entaun ita hatene ona, ita hatene ona ita-nia dalan estuda ne'e. Nia eskema ita hatene, iha mind mapping ita hatene. Nia lori ita husi ida-ne'e, husi start husi point A, nia lori, lori, lori ita to'o ita-nia hanoin ne'e, to'o iha boot ida, boot ida. Baibain métodu, baibain ema uza dedutivu, indutivu. Maibé ha'u gosta loos métodu dedutivu ne'e. Ita hatene atu husi buat ida estuda husi jerál ba espesífiku. Entaun, wainhira ita elabora karik iha pergunta ruma, ou seja, iha estudu mak iha ezame ruma, wainhira mosu pergunta ida oinsá mak atu elabora, ya, hanesan modelu hanesan essay ne'e. Entaun ita hatene ona, ita oinsá mak ita atu bele orienta, ita bele hakerek, oh, nia hanesan ne'e, nia lori ita mai to'o ida-ne'e, tanba ida-ne'e mak nia mosu hanesan ne'e. Entaun, baibain kazu prátiku, iha direitu sempre iha kazu prátiku. Entaun, ita komplikadu tanba ita uza tan livru, ami bolu, ya, livru manuál ou sabenta, bolu sabenta. Ita mós uza tan baze legál, estudante direitu sira hanoin hatene kona-ba maneira sira-ne'e. Baze legál, i depois ita uza ita-nia interpretasaun rasik kona-ba lei ne'ebé ita hakerek. Entaun, no mós kona-ba kazu ne'ebé mak mosu. Entaun, baibain sempre simulasaun. Ami halimar ho direitu, baibain ami halimar ho liafuan ne'e sempre iha. Entaun, ami halimar liafuan ho ko'alia, liuhusi interpretasaun. I ami mós aplika ba ami hakerek. Entaun, ita halimar mós tenke halimar ne'ebé mak ho buat ida karik tenke loos, korretu. Entaun, labele naran ko'alia, labele naran interpreta. Tanba direitu mós iha téknika interpretasaun mós iha. Ba lei sira la loos, naran tuur-tuur ita interpreta de'it, sira problema mosu tan iha interpretasaun. Ha'u hanoin hanesan ne'e, mais ou menus iha mind mapping. Mapping, saya di'ak hotu, saya koko took, ba maun halo took. Ha'u rekomenda. Sente saida ne'e ba maun Aldo difikuldade boot ka lae, ita presiza dezeña nia eskema, halo tiha ne'e, haree fali tenke ser seluk. Ya, difikuldade buat ruma sente ka lae maun durante uza be maneira hanesan ne'e? Karik iha foun-foun. Foun-foun ha'u tenta atu, tanba foun-foun ha'u aplika ne'e desde kedas ha'u iha ensinu sekundáriu. Iha Kasait, Colégio Santo Inácio de Loyola. Entaun, dala ruma matéria pezadu ne'e ha'u halo modelu hanesan eskema de'it. Entaun, karik ha'u toman tiha ona. Toman tiha ona maneira ne'e, husi kedas SMA, mai to'o iha universidade ne'e. Entaun, ha'u hanoin komu ha'u toman tiha ona, ida-ne'e ha'u sente kmaan. Dezafiu foun-foun ne'ebé ha'u hasoru mak ne'e. Dala ruma ita riska iha eskema ne'e, poin sala tiha. Entaun, ita lee, ne'e buat ida scanning ne'e. Ida scanning ho skimming ne'e, nia ajuda ita para atu haree poin ida ne'ebé importante. Oke. Husi matéria tomak ne'e. Entaun, wainhira poin mak ita eskema, iha eskema ita hakerek poin ne'e sala, entaun dala ruma ita-nia estudu ne'e, nia lori ita ba fali, ita-nia target ba A, nia lori fali ita ba B. Entaun, se eskema sala, ita-nia estudu, ou ita hakarak atu resposta ba pergunta iha ezame, entaun, nia sei sala. Entaun, ne'e dezafiu ida mak ne'e dala ruma karik falta atensaun uitoan. Mas ikus-ikus ne'e ha'u toman tiha ona i ha'u hanesan gosta loos uza maneira ida-ne'e iha loroloron. Terus kapás, ya, ha'u sente hanesan bomo koko took tai. Di'ak ka lae di'ak, depois mak haree took, hanesan dala ruma rasik uitoan. Agora ba fali biin Lucrecia. Dala ruma hanesan biin Lucrecia kan uza maneira ne'ebé maka dala ruma poder romo, depois lee livru ne'ebé mak barak. Depois estuda mós iha fatin, ha'u sente ida fatin barullu mós biin estuda tama to. Entaun dala ruma hanesan ida barullu nian ne'e difikuldade ka, oinsá mak ita atu maneja ita fila fali ba ida poder romo nian ne'e. Sente difikuldade ruma ka lae biin? Oke, kona-ba wainhira estuda iha ema barak, ha'u sente mai ha'u iha wainhira estuda iha ema barak ne'e di'ak hela, ha'u la sente difikuldade. Wainhira ha'u hakarak atu hatama maneira ida Pomodoro nian ne'e, ne'e ha'u presiza estuda mesak. Ha'u wainhira ha'u aplika Pomodoro ne'e, ha'u estuda mesak iha uma. Oke, ha'u uza 1 hora, depois ha'u pauza 5 minutos, depois 1 hora fali. Tanba Pomodoro kan 25, maibé ha'u halo alterna tiha ba 1 hora. Maibé, wainhira iha ema barak ne'e hanesan ohin ne'e. Ne'e barak liu ne'e ha'u lee livru, ou barak liu ne'e ha'u hakerek ha'u-ninia notes. Karik ohin Aldo share uitoan kona-ba ninian eskema nian ne'e. Ami iha medisina tanba barak liu kazu hotu, ema moras. Entaun, ami iha 0 anu, primeiru anu, segundu anu ne'e, maioria ne'e matéria jerál de'it, maibé ami husi terseiru anu mai to'o iha sestu anu, ne'e ami hasoru kazu reál iha ospitál, ne'e ami tenke, ami tenke shift, ami tenke guarda kalan, ami tenke bá eskola dadeer, ami tenke haree pasiente iha dadeer, pasa vizita, entaun ami mós tenke iha ezame, entaun ne'e full, wainhira tama ospitál, ne'e full. Eskola iha ne'ebá, shift malam iha ne'ebá, haree pasiente iha ne'ebá. Entaun, ida-ne'e mak ha'u haree ba hanesan nia difikuldade ne'e iha ne'e fali. Wainhira ha'u karik iha Aldo haree estuda iha grupu, maibé iha medisina wainhira bá estuda iha grupu ne'e diskute kazu. Tanba iha medisina ne'e la'ós ema ida, hanesan, por ezemplu, se ha'u dehan katak, por ezemplu, Aldo dehan ha'u-nia ulun moras. Oh, oke, nia ulun moras ne'e kauza oioin de'it. No, ulun moras iha Aldo nian la hanesan ho Milene nia ulun moras. Entaun, bazeia ba ema ida-idak tenke personalizadu, depois bazeia ba ema nia fatór risku. I buat barak loos ne'ebé mak bele lori ema atu bá diagnóstiku ida. Entaun, iha medisina wainhira estuda ema barak, iha grupu sira-ne'e, ha'u barak liu, ha'u diskute ho ha'u-nia kolega sira kona-ba kazu. Ami hamutuk, ami halo kazu, depois, iha medisina, ami iha métodu, atu hanesan ho direitu nian hanesan Aldo nia skimming, maibé ami iha formatu ne'ebé klaru. Ami iha formatu ida ne'ebé klaru, por ezemplu, nia mai primeiru ho saida, nia mai MEER, tanba saida mak nia MEER, MEER loron hira, buat barbarak loos ne'e, ami iha klaru loos tiha ona, ami ninia kurikulum ne'e iha buat ida ne'ebé klaru. Depois nia afeta iha sistema saida, sistema nia órgaun saida, saida nia afeta iha órgaun saida, depois órgaun iha parte ida ne'ebé. Entaun, hanesan ami-nia sistema ne'e klaru. Entaun, wainhira ami diskusaun ne'e, ami uza ami ninia estrutura sira-ne'e atu tulun ami bele komprende kazu ruma ou matéria ruma. Maibé, atu haree fali dehan difikuldade wainhira estuda iha ema barak barullu, ha'u la haree hanesan difikuldade. Ha'u enjoy de'it sih. Tanba ha'u mós ativu loos ka lae, ha'u ativu para mate iha atividade extra barak loos. Entaun, ha'u la'ós sábadu domingu de'it mak iha atividade, maibé ha'u loron baileet mós ha'u-nia enkontru barak, atividade barak, tanba ha'u iha in person mós iha, ha'u mós iha komitmentu ho organizasaun seluk ne'ebé online, entaun ha'u dala ruma Zoom meeting hela de'it, in person meeting hela de'it. Entaun ha'u haree tempu ida estuda ema barak ne'e oportunidade mai ha'u, ha'u la haree hanesan difikuldade. Ya, ha'u haree oportunidade, se ha'u bele estuda iha ne'ebá, ha'u bele halo ha'u-nia rezumu, atu barullu, ou ha'u bele halo diskusaun ho ha'u-nia kolega, bainhira ami kolega hamutuk iha grupu ida ne'ebá, why not? Tanba saida mak labele, tanba saida mak ita tenke tunda. Ha'u sente ita bele sá, ha'u mai ha'u, ha'u iha komitmentu hanesan ne'e, ita fó de'it razaun ba ita-nia kakutak dehan katak ema barullu ha'u labele estuda. Maibé ita koko took, hanesan, ita koko took, ita halo fokus, depois ita tau dehan katak ha'u presiza estuda, no ha'u tenke fokus ba ida-ne'e. La'ós atu memoriza, maibé atu komprende. Ha'u sente ita bele. As long as ita iha fokus, tanba dala barak loos ona ita dehan, ai, ha'u sente ha'u-nia tempu la iha. Ai, ha'u sente ha'u-nia atividade barak liu. Ai, ha'u sente hanesan ema barullu liu. Ita hanesan fó sala demais liu ba ambiente. Maibé ita mós tenke hatene oinsá atu maneja ita-nia an. Atu nune'e ambiente ne'e labele sai hanesan fatór ne'ebé maka atu estraga fila fali ka atu halo ita atu dezanima fali atu atinje meta ka buat ruma ne'ebé ita hakarak atu atinje, sih, ida-ne'e. Ha'u sente ida-ne'e hanesan klaru loos. Maibé hanesan dala ruma hanesan liga ba sekundária sira, sira ne'ebé mak foin atu tama ba parte universitáriu nian, vida universitáriu sira hanesan ami sira-ne'e. Dala ruma hanesan ami atu ezame ne'e one night study. Study faster kalan ida de'it. Aban ezame, foin kalan, ohin kalan foin loke buku sira-ne'e. Hanesan ne'e hanesan liga ba Biin Lucrecia, ho maun Aldo oinsá karik ho Biin Lucrecia nian? Oh, oke. Ha'u la dehan ha'u la hasoru, ha'u hasoru. Ha'u la hasoru ne'e ha'u bosok ha'u-nia an. Buat ne'e agora rai ema hanaran procrastination. Halo prokrastinasaun. Dehan ohin loron ha'u bele halo, dehan aban de'it sá, tempu sei barak. Depois aban atu halo, bainrua de'it sá. Hanesan ne'e to'o hakfodak, aban ezame. Ha'u, dala ruma ha'u antes ne'e ha'u pernah hasoru, maibé ha'u aprende husi ida-ne'e. Barak wainhira ha'u foin hahú universidade. Ida-ne'e ha'u hasoru, ha'u hasoru, ha'u hasoru loos. Maibé tanba medisina ami estuda kalan ida la to'o. Baibain ami estuda hanesan, por ezemplu, semana tomak. Ba ezame ne'e ami estuda semana tomak. Tanba ami-nia ezame ne'e tricky uitoan, ha'u sente ha'u-nia kolega medisina sira hatene. Hanesan, por ezemplu, ami 50 perguntas, ami sala tolu haat, ami la sa'e tiha ona. Ne'ebé hanesan, ami-nia ezame ne'e tricky uitoan, karik atu sala la to'o, labele to'o iha 10, to'o 10, ema dehan 50 perguntas, bainhira ita SMA, ita sala 10, ita hetan 8, 9. Ami-nian sala 10 hanesan ne'e ba tiha ona. Ne'ebé hanesan araska uitoan, entaun hanesan ita tenke iha trik ida-ne'e. Maibé ha'u uluk ha'u hasoru ha'u tanis. Ha'u tanis. Hanesan ha'u estuda sambil tanis hanesan, ai, aban ezame. Ai, ha'u la hatene hanesan. No ida-ne'e ne'e halo ita stress loos. Ita toba mós la di'ak, hanesan ita toba oras 2 de'it, depois hanesan ita toba hakfodak, hakfodak de'it, ai, ha'u tenke estuda tanba aban ezame hanesan ne'e. Ida-ne'e ha'u hasoru. Ha'u pernah hasoru ida-ne'e, tanba ha'u mós hanesan pernah iha prokrastinasaun ida-ne'e. Ha'u la dehan katak ha'u mai to'o iha agora ne'e, ha'u hasoru kedas ha'u-nia maneira estuda di'ak lai. Ha'u liuhusi prosesu sira-ne'e mak ha'u hodi aprende mai to'o iha agora ne'e. Diferente ho wainhira ha'u sekundária ne'e, ha'u iha tempu barak atu estuda. Maibé wainhira mai to'o universidade tanba ha'u hakarak ativu, entaun ha'u-nia tempu limitadu. Wainhira ha'u tau tan prokrastinasaun iha ne'ebá, entaun ezame ne'e fiks ha'u tanis. Ne'e ha'u estuda sambil tanis. Tanba barak, imajina livru 300 ó tenke lee kalan ida, ó, ai, ida-ne'ebé, ida-ne'ebé, ó tenke buka rezumu, hanesan, ai, ida-ne'e halo ó la, hanesan, burn out, ó halo stress, aban ezame mós ó la másimu ida. Ikus mai reza de'it ba Maromak, Maromak kawal buat hotu-hotu tiha ona. Maibé agora ita entrega fali ba Ita-Boot. Maibé ha'u aprende, ha'u aprende ho ida-ne'e. Ha'u hetan priviléjiu husi Maromak, ha'u ema ida ne'ebé lee dala ida komprende kedas. Ida-ne'e ha'u sente ha'u hetan priviléjiu, entaun hanesan ha'u-nia last minute estuda sira-ne'e mós di'ak hanesan, la di'ak, la healthy, maibé ha'u bele la survive hanesan ne'e. Ya, maibé ha'u la saran ida-ne'e ba kolega sira. Ha'u sangat labele dehan katak labele aplika ida-ne'e. Se ita-boot bele halo oráriu, depois halo, tau prioridade ida ne'ebé mak importante liu, depois estuda lorong-lorong. Ha'u sente ida-ne'e di'ak loos, atu nune'e hamenus ida dehan katak aban atu ezame, ohin loron bele estuda. Tanba ida-ne'e, orsida ita fó fila fali nosaun dehan katak ha'u estuda ba valór. Oke, sin. Ha'u la'ós estuda para atu hatene, atu hetan koñesimentu foun. No ida-ne'e difisil mai ami medisina, tanba ó servisu ho ema nia moris. Ita haree ema. Entaun, se ó hadau de'it mak valór, ó la iha koñesimentu, ida-ne'e difisil. Difisil, Wainhira ó bá to'o pasiente, pasiente husu ó buat barbarak, tanba ami loron-loron ami hasoru pasiente. Depois pasiente nia família iha perguntas barak. Tanba saida mak ha'u-nia ulun moras, tanba saida mak horikalan ha'u han hamutuk, buat barak loos. Entaun, se ó labele atu responde ida-ne'e, ó responde sala, entaun ó fó fali informasaun ne'ebé ladún di'ak ba iha família pasiente. Ao mesmo tempo mós, ami mós hetan valór husi, wainhira haree pasiente ne'e, nia di'ak, ami halo ami ezame prátiku sira, ami halo ami prátika diária sira. Se ita-boot la manán konfiansa, ita-boot la hatudu katak ita-boot hatene, entaun família pasiente atu haruka ita-boot kaer nia ema mós nia dehan, ai, ó la hatene ida karik, loos to, hanesan, keta halo, halo sala ha'u-nia família buat ruma karik, entaun ida-ne'e mós hanesan maneira ida hanesan. Ne'ebé ha'u sente estuda loron-loron ne'e importante. Difisil, maibé kuandu ita koko ona, ita iha komitmentu, ita bele atinje, ita bele toman, hatoman an hanesan ohin Aldo dehan. Primeiru ne'e difisil, la iha buat ida ne'ebé mak primeiru ne'e fasil. Difisil, maibé ita halo hela de'it, ita bele toman, no ida-ne'e sai hanesan ábitu normál. Maibé ida, kuandu dehan aban maka atu ezame, loron maka atu estuda ne'e, ne'e araska, ne'e hanesan. Di'ak maibé stressful, toba la di'ak, depois bá to'o ne'ebá ezame ladún di'ak, ita fó sala ba ita-nia an, ita fó sala ba ema, ita fó sala ba profesór, ikus mai ita la simu ita-nia valór. Ne'e buat barak loos ne'ebé mak halo ita kria fali hanesan sentimentu ladún di'ak iha ita-nia an. Halo ita hanesan sai ema ida ne'ebé la, ha'u sente hanesan ladún di'ak sá, se kuandu ita estuda hakarak atu duni mak valór de'it ne'e, mai ha'u lae. Importante mak ita aprende, ita aprende, ita komprende saida mak ita estuda. Ida-ne'e mai ha'u importante liu. No atu komprende saida mak ita estuda, han tempu naruk. Ita labele hein anggap enteng de'it aban atu ezame, ohin loron estuda para be. Aban ezame. Ha'u la saran. Loos duni. Ya, pokoknya kan atu eskola iha Santo Inácio Loyola to, remata iha ne'ebá, entaun iha ne'ebá mós haree hanesan oras tomak ita gasta ba eskola. Husi 7 horas hadeer madrugada bá hein bis, depois bá eskola, depois sai mai oras tuku 3, depois to'o iha ne'e tuku 5. Ha'u sente hanesan kalan ida mak atu, depois matéria loron ida hitu tan. Ida-ne'e hanesan hanesan, ha'u só atu tama iha ne'ebá si uluk kedas, masuk iha ha'u-nia mind dehan, ei, todan liu de'it hakmatek de'it ona, lalika buka moras. Oinsá ho maun Aldo sira hateten, ya, oras ne'ebé mak limitadu, depois hanesan ne'e kalan ida atu estuda kan difisil loos. Iya, baibain ema haree ami uluk. Haree kasait sira-ne'e, ui, mana matéria pezadu, matéria hitu, mas lae, enfin, memang matéria hitu, maibé ami iha oras rekreiu sala-sala dala tolu. Entaun ami rekreiu primeiru, depois ya, ne'e dadeer, depois han meiudia, depois iha mós ya free period, ya, tempu livre ba estudu nian. Entaun, iha extra mós barak. Entaun ita la boring. Depois aula mós 45 minutos. Entaun aula depois nia rotasaun, depois rota matéria seluk, matéria hitu ketak-ketak. Entaun ita la boring. Ita mezmu ke ema dehan, oi, tama sedu sai tarde, lae. Wainhira karik foun-foun, onestu foun-foun hanesan ne'e. Ita hanesan ohin Bilu Krese dehan ya, wainhira hasoru dezafiu primeiru, sempre iha. Todan ne'ebé ita lori ne'e. Entaun, dala ruma ita, ya, konsekuénsia mak ita jere tempu. Tanba fila mai uma tarde, i depois ita dala ruma deskansa ema balun ne'ebé mak karik la toman foun-foun tama, ha'u mós uluk hanesan ne'e. Tanba jere tempu araska tiha. Konsekuénsia mak ha'u hadeer tarde. Entaun toba tarde, hadeer tarde. Tanba ami-nia mós uluk ne'e tenke hadeer sedu ba eskola ne'e. Entaun, ida-ne'e nia, maksudnya, pengaruh, nia influénsia boot ba ita-nia saúde, maksudnya, Bilu Krese dehan ita wainhira ita falla iha ita-nia jere ne'e. Tanba kasait ne'e mós iha traballu mós. Loos, traballu sempre. Traballu mai ne'e, dala ruma matéria hitu ne'e traballu hotu. Ya. Ita traballu balu, ne'e mak, ya, last minute mak ita halo. Ita araska. Hanesan ohin dehan, ohin ha'u akresenta uitoan, dala ruma ikan toman ne'ebé last minute mentality ne'e. Ita timoroan estudante barak dehan last minute mentality ne'e. Ida-ne'e mak, so, ha'u mós pernah hasoru ida-ne'e. Oh, ida-ne'e todan tanba nia boot ona mai, ita hein tan, hein, hein, hein tan, seluk mai tan. Ita tangkis, ita dehan ke tangkis mak la biban. Entaun ita presiza rezolve. Ida mai, rezolve uluk tiha. Halo, di'ak liu halo tiha para despacha tiha. Halo tiha, mai fali, foun fali mai, halo tan, depois entrega. Ita bele, se lae ita kejar deadline ne'e. Ne'e difisil, ne'e problema boot. Ya, la másimu. Entaun, ha'u hanoin atu oinsá mak ita atu jere didi'ak, tips oinsá mak ita atu halo, mai ha'u pesoál, ha'u-nia esperiénsia ne'e mak ida, ita presiza tau ida ne'ebé mak ita hatene. Ida ne'ebé mak timeline hatama, nia deadline hatama uluk. Halo uluk mak ida-ne'e, Depois, ida ne'ebé mak sei manoin, prontu. Ha'u deixa para, seja iha 5, 4 dias antes, maka ha'u bele halo. Entaun, ida ne'ebé mak uluk ha'u halo prioridade uluk ida-ne'e. I depois, atu ne'e mós nia, ita fó tempu ka ita-nia fokus ne'e iha. Hanesan Milu Kresi dehan tiha ona kona-ba oinsá mak ita bele fokus ne'e, atu halo buat ida karik, tenke ho kualidade. Ha'u-nia espíritu Mazis ne'e, ne'e tenke ita hotu hatene ona, katak, ya, eskola Jezuita ne'e buat ida ne'ebé mak, buka ida ne'ebé mak di'ak liu, husi ida di'ak ne'e. Entaun, dala ruma, profesór sira, dala ruma, frater, amu sira, ezije ida-ne'e, ita hakarak halo ida ne'ebé mak di'ak, entaun presiza halo mós ho di'ak, atu halo di'ak ne'e, presiza konsentra. Entaun, maneira métodu ne'e ha'u lori to'o mai ha'u-nia universidade, agradese tanba liuhusi formasaun Jezuita, eskola Jezuita nian, tulun ita para ita atu halo, oinsá mak organiza ita-nia an, primeiru. Organiza ita-nia an, hanesan Milu Kresi akresenta, oinsá mak ita atu halo ita-nia to-do list ne'e, i ida-ne'e ajuda tebes ita, ya, ba to'o iha vida profisionál, vida akadémika, lori to'o vida profisionál. Ha'u hanoin hanesan ne'e. Loos. Obrigada barak loos ba biin ho maun nia resposta, sharing hamutuk ho ami. Ha'u atu husu biin sira fó netik ami hanesan advice ruma biin ho maun. Karik iha advice ruma ba ami sira hanesan joven sira atu ultrapasa difikuldade sira durante ami-nia estudu sira oinsá. Bele hato'o hela mai ami hotu iha ne'e no ba audiénsia sira hotu kedan. Ha'u husu biin Lucrecia. Oke, ha'u-nia mensajen ne'e la naruk, badak de'it. Hanesan joven, ita hotu hanesan joven, keta baruk atu aprende loron-loron. Buka aprende nafatin iha ne'ebé de'it no husi sé de'it. Labele konsidera ema seluk dehan katak ha'u hatene liu, maibé buka ema hotu-hotu hanesan oportunidade atu aprende. Entaun, wainhira hasoru ema foun, haree ema ne'e hanesan oportunidade atu aprende buat foun. No karik hasoru difikuldade, hanoin ba katak loron ne'e 24 horas, no nia sei liu. Difikuldade ne'e ita sei ultrapasa. No ha'u hanoin mak ne'e de'it, keta baruk atu aprende de'it. Keta baruk atu aprende, no keta baruk atu duni ita-boot sira-nia mehi. Ya, Lucrecia, maun Aldi. Ya, ha'u-nia advice, hanesan joven, karik kolega sira balun joven, no mós hanesan estudante, karik balun estudante. Entaun, ha'u hanoin presiza toma dixiplina ba an, kolega sira. Tanba ida dala ruma ita lakon iha konsisténsia estudu ne'e. Ita loron ida ita semangat loos. Entaun motivasaun, ha'u-nia kolega ruma, ha'u-nia kolega balun kaer livru estuda, ha'u mós hakarak estuda. Lae. Entaun, presiza toma hanesan dehan ona katak presiza tau dixiplina. Entaun, dixiplina ne'e ita temi mak fasil. Maibé atu pratika ne'e difisil. Entaun, presiza loroloron. Oras ida, oras rua investe ba estuda matéria ida, tama ba matéria. Entaun, ho dixiplina, konsisténsia ida-ne'e, nia sai tiha nia toman ábitu ona. Entaun, lori dixiplina sai hanesan ábitu iha ambiente akadémiku, ha'u hanoin hanesan. Obrigada barak ba biin ho maun. Maluk ajente Ema Mudansa sira hotu, ida-ne'e mak ninin no rohan husi ita-nia programa podcast. Agradese tebes ba biin no maun, tanba partilla no ona sira-nia esperiénsia ne'ebé mak importante loos ba joven sira hanesan ita, kona-ba maneira estuda ne'ebé mak efetivu. Karik, maluk ajente Ema Mudansa sira hotu, nafatin akompaña ami iha ami-nia edisaun podcast tuirmai nian. Adeus i obrigada.